nisin in a hukdamna thu hetsak tau in. Lalpa'n a thu thiangtho ei malsawmpiak hen la. Program hi hun bangchan hem masang kipat in guanggal in a um a, zia program chu organizing committee in a hun set dungzui un tuni in a mun leh a hunte lei pui tung tâk ziakin kipâk thu ka hun gen uh ahi. A tuak chang in le panpitu nai pen la hi. Thepnang le sualna'n ka la pawt kit ta, lunggim le puak in pum in, kisik in ka hun ko hi aw Lalpa, ka gitlona ei ngaidam in, ka pauchapna ei dawnhu in. Ka hatna Lalpa ahi, lungdam ni a panpitu, ka pinna le ka muanna, ka hukdampa Jesu ahi. A hepina pachate hi, um mai in ka gen sek puai, la sanna min chawihoi in ka, ka hukdampa la hi ziakin. La min chu lopi zing ta hen. Minthanna tawh thokit Jesu hang bek hi, Jesu hang bek hi, Jesu hang bek hi. Jesu hang bek hi. भगवान मेरा करता है। Kipâk um in e. Upa Pi Boizoi Vaiphei, alias Khan Vaiphei, lei thei tho ai chu. Chief host ei panpiak ding Pu Langlal Thamuan. Tun tak hi la sate le hoi, guestte le a hoi lo um lo, a dingpa le hoi. Ahiziak ahi, chom a chom, nop a nop a i mat diu ti kha i va gen masak hile phan tin, program highlightna leh introduction i nei thei chu zia chu hintin, i gen sau leh buai bep a, i gen khâk lo zosia kha le gen khâk hi mai hen la. Thilpiak piakna hun hung nei ka tin, zia chu kei hun zawna hi mai dingin usherte'n hung kithuapi intin uh. Date of 14th KKP General Conference. As a token of gratitude and appreciation, this citation is presented to Sir Khan Vaiphei, Chief Executive Officer, Chikim Group, for gracing the function as chief guest on this day of December 12, 2025, Friday, at Rostad High School campus, presented by 14th KKP General Conference Organizing Committee, ti ahi. Ban in tulai tak a DRDA a Senior Finance Officer ahi, ti le ka vak tâk lang hile phan a. A thu i hung sim kik ka. Gospel Charity Musical Night in aid of 14th KKP General Conference. As a token of gratitude and appreciation, this citation is presented to Pi Chinlianhat, Senior Finance Officer, DRDA Churachandpur, for gracing the function as functional president on this day of December 12, 2025 at Rostad High School campus. Presented by 14th KKP General Conference Organizing Committee ahi. As a token of gratitude and appreciation, this citation is presented to Pu Langlal Thamuan, Chief of Bualian, for gracing the function as chief host on this day of December 12, 2025, at Rostad High School campus, presented by 14th KKP General Conference Organizing Committee. Salomi, welcome na ni khut u beng i tiu le. Heutupa'n hon genna ah kha, hon gen chiang in a kisuang la thu a gen a hile le, kei mimal in a hampha ka kisa a, la sak kum bangzah hiam la ka na sa ta, tua ka la sak sung a kha, tua note lak a ka khatvei dinna hi ziakin a kei a dingin history ahi a, i non sap kha ku hampha kisa ka hi, ka gen di. Bâk a request ka min sap nop ai diam a ka min ngai ngai na gen ua le, thank you. A la dingin a Thuaksiam Ni chi la ka hun sa di, Thuaksiam Ni. I hin sung uh kha tomchik ahina ah, i hi bang bang ah, i kim i kiangte it siam in a, kuama dam tawntung ding um lo hina ah, i dam sung tomchik ah itna tawh guizam in a khangto ni chihna tawh Thuaksiam Ni chi la ka hun sa di. Vanlai sun ni tum tum bang buai manaw hang a, phanglo sim lei lua kuama um khang e. Mui khua zing kuang zo leng the den lungzuan zai dei khia, zan kim khen zong kei ding lungzuan sia lai. Sim lei khua bang lua tawntung ding kuama um lo e. Dahna kahna ten khen kuam neilo. Thuaksiam ni thuak zote hampha zo, luan hi nul lo, kuama hoi tuam lo. Ka panpi theinau a um em? Non panpi theinau um leh thupi ma ma khat ahileh, ka YouTube channel Salomi Donngailan Official kichi ah, hon na subscribe sak unlan, video te na et sak un, hon na like sak un, share sak un ti kan gen di. Ale, i ni tun phat u leh chu maw, thakhat pin zia chan hi lai kha chan hi tunsak hi tiu aw le. Nungak Salomi khan a la lut unla, a la subscribe unla. Awle, kipak um e. A full form a ka hung ko a tai aw. Kei chu vawizan hin ei host pa hi ka star top. A thluk hi maw, a thluk hi a ṭha bêk bêk a, a thuhrilhai kha mi a sukhlim a, hla saktuhai nêkin ama thuhril hin mipui ei hlim lem a mani aw, ka ti hi la ni. Hnuai ah hin harsatna, beidongna, ṭapna ei tuak hlak a, amiruokchu Lalpa Pathian entuhai ta ding chun hnuai ram, ṭapna ram, retheina ram khawm ni sienla, van Zion ei rem thei hlak a ni. Hallelujah! Van Zion ti hla hung sak ka ti. Nunchau le mi beidonghai, ṭhangpui ngai ṭhangpuitu Lalpa, i mêl thuk lo in var zing in ro. I kuam ah kan hung inlang, kan ṭawngṭaina ngaithla la, van mana in mi chuam ro. Lalpa rawngbawlna ah hin mihring hlui chu thisan a ngai, hringna thar in rawng chu bawl ei ta. Khrista nêk nung chu zui in, zam lo in kal chawi ei ta, tena la chang ngei ei ti. Van Zion, hnuai Zion, a ram leilung a lo dang ta ngei. Hringna thing chung ah chuang in damna thu kan puang suk ta. Isu Khrista thisan zar a van Zion la rem theituhai ni. Hallelujah. Amen. Ka lung ua dam a, ka kipâk ma ma u, ka lauthawnna ma ma khat vak gen ka. Silchar ah hospital ah damlo a i um lai u khan maw, zia gual ah Pathian chawihoi ah la sa theina ding hin la hung umdok kit pua kha di aw ti kha ka la lauthawng bêk bêk a. Kipâk a um tak ah nang le Pathian jal in la hung dam kit a, zia Pathian chawihoi thei in a um a, kei u khanglaite haw le hung sukphul hi ka lung uh a dam ma ma hi. Ahinla piak thei iengkhawm ka nei naw a, chuanglei chun nang in dan ah i gen gual ma a khan maw, mu theilo ah ka panpi theinau a um kha diam maw, zia kha gen thei ding a um kha di aw, hun kan pêk che. Mihing chu mamaw tamtak ei nei a, pakhatna ah Pathian ei mamaw a, a pahnina ah chun a china len in poisa a ei mamaw ni. Amiruokchu ka mamaw chuanghai chu iengkhawm ka hni naw cheu a. Tu'hin naupang a ṭhen an pa ha'n an thisan, a ṭhen an nu ha'n pasal an neisan, a bîk takin kan family member a mihai naupang ka enkol khawm a, chuanghai chu Pathian thu le taksa ram ah puitling tak a ka enkol tung theina dingin mi ṭawngṭaipui inla, voi khat bêk chu chu ka ngen cheu ni raw se, ka lawm e. Kipâk a um a, nungâk Lalparzo. Khanglaite haw'n i het zing diu chu naupang enkol zing ahi ziakin i pauchapnau in a la tha tham puai tiu ti chu. Hi le phan e, kipâk um a, ama hin leh YouTube channel a nei a, a la bawlpiak lote'n bawlpiak leu in phan ahi le, le kipâk um e. A le, kipâk um e, pasal haw chu mi hoisia masa hi ve aw. A le, Pakai phai ka ti le, kei dingin aw. Kei dingin ka ti le Pakai phai tiu ti aw. Pakai phai! Pakai phai! Kei dingin! I thiam mawngmawng ve. Kei hin Vaiphei la sa ding ka ti leh ka hetlo a chun a, Vaiphei pau a ngai ka sa pen pen chu pem ti leh Lingsiphai ti ti. A le, Pathian vak chu inla kei dingin Pakai phai aw, a lam nu nuam lam thei aw. Kei dingin! Kei dingin! Pakai phai! Kei dingin. Kipâk um a, tangval Suiminthang. Kipâk um tak zet a la chun kipâk thu ka vak gen u. Zia tak ka hi la la hung sak patna hi di aw. Hi na maw? Zia tak hi ABC kihilna mun a nang in. Tak hi ABC kihilna mun a chu nang in la hoi tak in la hung sak piak a, khanglaite le hung sukphul piak a ka kipâk tak zet ui. Hile, thu neucha vak gen hi ti, vak holim hi ti chomcha, zan le sawt nai pua, phalbi zan sawt in bang maw, tangval lai tak ah Kanaan veng a um maw, tu le tu hi Tuibuong Kanaan veng a um ahi. Ama hi la tangval sung a hin la sa man kit dingin la kingaitua di aw. Ei vak dawnhu piak leh nungâkte'n lunggel nei thei diu chu. Tua question hung kidong chu a nasa mawng mawng e. Lopi chu, a zia chu thuguk a het hinte ka ti chu. Zawlnei ka hi him e. Hin, a thuguk chu indirect a an dawh ahi'n, ei vang a chu ken hin phungdawk zing in ka te na. Hin phungdawk zing in ka te. A kidam leh kum thak, after Christmas, New Year. Koppi ka nei dei te. A min ei gen piak hem aw, a min. A min chu ahileh Miss Hoineiva. Hoineiva min in khut beng ti ve. Khai le, kipâk um a, gendaw hak, thil haksa tak, bailam cha la hung gendaw thei, a tak tak le hi na na em aw. Toupa bawlsa hi lei tu, et lawm, et lawm, et lawm e. Ni le kha le aksite, Toupa na hoina tawh zep a, tuni chiang dong Toupa hoina bei nailo. Toupa bawlsa hi lei tu, et lawm, et lawm, et lawm e. Pâk hoi namkim leh mual leh gual, Toupa na hoina tawh zep a, tuni chiang dong Toupa hoina bei nailo. Ni khat ni chiang Toupa hoina hung taisan ding, ni leh khate vul leh vai suak ding hi. Hilai tung mi za kham ding a tua ni chiang in kua'n a bêl diam? Sodom leh Gomorrah bang in maw, leitung buppi kisia zo. Bawngte'n a Toupa theina pi, mite'n a Toupa thudong lo. Toupa hoina kuama'n da lo ka mang hi. Ni khat ni chiang Toupa hoina hung taisan ding, ni leh khate vul leh vai suak ding hi. Hilai tung mi za kham ding a tua ni chiang in kua'n a bêl diam? Thiam tak mai in la ei hung sakpiak a, la chung kipâk thu ka vak gen ui. Awn kâp veng. Awn chin kâp veng a le. Hulang pe a um a kum a hi maw. I artistte hi a umnau a gamla, nungâk Mary in a va pui vel vel ahi a tiu a. Ziak a khan ama le a figure a hoi deu kha la maw le tun tak kha maw. Le, la la sakna hi kum sawt ta'n maw? 2018 a pat. 2018 a pat a Pathian chawihoina la sa hung kimang pan ahi, tu hi ei u i chang pan u, i la chang vai gei kha tau a. Keu lak ah hin le la la hung sak zel ding ka hung kineppiu ahi. Ahile, nang le i gen tâk gual khan, Organizing Committee leh Bilkhang lai chun hi piak thei ka nei pua a, ka hung panpi theinau a um kha de aw, kam khat kam ni gen thei di a um diam? Point khatna, i gospel la sate i et a hileh kum khat kum ni vel a hung sak zo chia a mang um maw. Hinle, example in Nu Parzo, ka neu lai a pat a la sa tu tan a la sa hing nalai in, huchi bang a Pasian in, Nu Parzo bang a Pasian in kum tampi ama phatna la sa thei ding a, a hing siam theina dingin i khanglaite'n hing thumpi dingin ka hing gen a. Tua leh point nina, U Shalomi in a chi bangin, YouTube channel ka nei a, ken zong hute ngang na subscribe sa dingin ka hing chial ahi. I heu maw? Kipâk um e. Lungsiat in i chutna i la zot piak kit ta'n la. Awl in hung kal a tawh chip ding khan la. Kum kit General Conference a ding ah, khanglaite'n fundraise chuam chuam a la kibawl a, tun tak hun ah charity gospel concert a la vai sawmna deu haw Pathian in ei lawtinsak a, mi tam leh tawm khan a bul lam ah khan a la kilungkham thim ahinla, i thilbawl ding a thupi pen kha, program a chia thâk thei hi chun dia ka ngaidan a um kit a. Hi tiang i mau ei puitungtu Pathian kiang kipâk thu ka gen a, tuni khan le dâk 3 leh kim ah in ka tung leh, Vauzang ah program a chia ka hi. Artistte pui di hung ti kit u leh kin a kin in ka kisil a, tui vot a vot in ka kibûk vat vat a, bawn ka va pui ahi. Ka lawite haw la sak a thiam thei ma mau a, la sa thiam tampi lak ah, organizing committee te'n kei kiang ah hung khawlai leng u, kuku i ko diam u ti amau cheng hi select ka hung bawl ahi. Amau le hung kiman piak u, mi mun dang a la chianau tawh kibang lo ding ahi, ahinla Pathian min ah lei la ngaithiam diu ti kha lawite kiang le ka vak gen hileh phan e. Ka hatna leh ka damna ti la hung sâng kha. Aw Jesu, Calvary cross ah kei dingin la thuak, musit leh engbawlna la thuak in, nangma jal in damna bukim kei ka chang ta, ka kipâk ngei lei hepi dan hi. Nangma chu ka hatna le ka damna, kumtuang Pathian lopina neitu. Ka chan gual lo malsawmna lei bûk a, mangthai kei lei hung tandok ta. Guest za um tak takte i la chial a, Chief Guest ahi, Functional President ahi, Chief Host ahiu a, amau khêl in Pathian chawihoina la ei sakpiak dingin mi guk i la chial a, i chialte haw zosia'n i chialna san ei ngaipoimaw piak ua, sep la bawl ding program tamtakte haw nusia in, i tak mun ah hin a hun man tamtakteu ei mat piakna chung un la ei sakpiaktute'n le Pathian in amau ah talent a koite haw ei lak ah i cha lo hial ah a hung matchâk ziak un, a vêl in kipâk thu i vak gen a, tuzan hun a hung kalsuannau hi a tawpna hi da hen lang, maban ah panpi ngai, kithuapi ngaite a le tamtak ah panpi kithuapi thei dingin Pathian in malsawm hen ti chu i pauchapnau ahi. Friends leh sit a hung um kit lo zawkna dingin pauchapna nei dil zui un ti chu chialna ka hung bawl sawn hi'ntin, kipâk thugenna leh ngaidam dotna chu chan chun hun hung sak ing ka tin, ka hung gen buai ing thim a, thiam un lang. Thilpiak, kipâkpina thilpiak piakdawna le hung thu zom theng ngal ing ka tin. Zia hi i kipâkpina thilpiakte hi bangma kham le hi pua'n tin, chuleh la sa ding ah i kote kha la sak man ti in le gel da un lang, D. Phailin Pastor Bial, KKP khêl ah Organising Committee in kipâk man ah ka thei dan dan uh ka hung piak ahi ti in kipâk tak in a tawm a tam ei gelpiak lo in kipâk tak in ei sânpiak ding khan chialna ka hung bawl masak hi'ntin, i kipâkpina thilpiakte hi Chief Guest Upa P. Boizoi Vaiphei in piakdawna ei nei piak dingin ama i vak chial hi aw.